sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asé. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 15 tarík Julai 2024, aijjar hóbor óilde, zeén Mongdu mare Mog bagiye zulum gorí gorí Rohingya ókkol mari félaidde híinor babote, ar Mongduttún, Butidongottún Aikkafot giyé dé Rohingya híinor uore military torfóttún zulum gorédde híinor babote, aró zeén niki Rohingya ókkolor hálot ehón soler ar Rohingya koumor hálot muúntu óibo dé híinor babote hoiyum buli acá gorí. Ziyán niki Mongdu town asé, Mongdu town hoóde híyanor mare Mog bagi ziín niki asé hítará Rohingya ókkolore kessú estemal gorí hoddin faida tuliyóre taráttu zorurot fúrai dile goi mottor Rohingya híinore mari féle dé yíanore yó zanai. Ziyán niki Mongdur Ferampuru buli hoiyóre Rohingyar fara asé. Yíanor mare uggúa Rohingya farar uggúa zimmadar Mog bagir bulu hoiyóre asé dé híbare goto hailla kessú Mogor membor ókkol aiyóre farar mare guli mari mari félaiyé dé yíanore yó zana giyé. Ar zibá niki bulu buli hoiyóre asé, ibáye héndilla farar mare Rohingya ókkolore sára der, aró héndilla bodhilla ham gorér, íte zeén niki tablet ókkol asé, nicár dabai ókkol, iín besa kina gorí beci beci foicá óri ókkol Mog bagir loi miliyóre hamaiyé, ar héndilla farar zimmadari yó Mog bagiye taré diyé, ar zeén niki Rohingyar átiyar dóijje dé party ókkol asé, hítarar information ókkol, baade zeén niki military council or mare goillé dé Rohingyar information ókkol furafuri detail or sáte loiyé, yar age yó 35 zon foijjonto Rohingyar list zeén ARSA r mare pabon goijjé buli hoi list ókkol diyé. Ar héndilla zeén niki fara ókkolottún Mongdur ate hañsé asé dé héçiyar fara híinottún Rohingya ókkol gór sára bari sára zettót ói zagói, iínottún héndilla uttor mikká zade héndilla Rohingya híinore yó Ferampuru ziyán niki asé yíanor mare e bulu hoóde íte sára de. Yáni Mog bagiye hítare Rohingya koumore zulum goríbolla zimmadari dileyó, íte uggúa Rohingya hísafe koumiyotir furani bordac gorí nofari endilla battún besára ókkol, gura fuain, bura manúic, beçiyain endilla dórom mare hoçé bizibo en hoiyóre farar mare sára de, ar endilla farailla ókkol tarar zeén niki asé ibare support goré. Zettót mare koumiyoti ham bec gorér, ar zeén Mog bagi asé, itarar hódor baáre zettót zargói, itarattún zorurot fura ónor baade, endilla bulu hoóde híbare Mog bagiye mari félaiyé hoóde yíanore yó zana giyé, ar héndilla tabletor zeén niki thiañ asé, iíno 250 lak thiañ Mog bagiye far buli hoiyóre nodedde híanolla hítare 5 din thaim dil, di nofare dé yíanolla yó héndilla maijjé dé en hoiyóre farailla ókkolor torfóttun hoóde yíanore yó zana. Zendilla óibo goi, Mog bagir loi miliyóre yáni farailla ókkolor nizor cánti sar hoddin en hoiyóre zendara óibo goi, Mog bagir loi milo yáto military loi milo dóite gile tarattún estemal gorá foré dé, hétodin estemal gorónor fore hítarare mari féle hoóde yíanore yó zana giyé. Ar héndilla farailla maincé Mog bagire elzam dibo buli híte military re hóbor ókkol thaime thaime Mog bagir foóñsa dé yíanolla buliyóre hosúri fonor zoriya mara foijjé en hoiyóre yó hoór buli hoi farailla ókkole hoóde yíanore yó zanai. Ar ódode ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara, ziyán niki Mongdur doine Nolboinna asé, Nolboinna hoóde híanottún drone loiyóre dhoóñr átiyar ókkol ziyán néki cueza asé, yiánor mare endilla hámla gorónor zoriya uggúa Ruáingga zibáre néki Dolu hoó becadi aiyé, kintu zibá néki Hácimor fua Zokori, ítar asól nam óilde Zokori, Hácimor fua, 55 bosór, ítar gordonattún foriyóre, golattún foriyóre héndilla becá-becí zohóm óiye dé yiánor yó zanai. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, hítara saái sitiyóre héndilla Ruáingga ókkolor fara ókkolor mare hámla ókkol gorí, Ruáingga ókkol din bodin moredde yiánor yó zanai. Ar manúic íbaye ehón dabai ocúd ettór mare gorí nofarér, íba ziyata táki fare né nofare, yiánor sinta loiyóre femili ókkole becá-becí ikká uikká duñredde yiánor yó hóbor fai. Ar ziín néki Mog bagi ókkol asé, hítara zettór mare Mongdó thoónor mare góli nofarér, endilla militherire biyúc goríbolla, militherire hosúrit félaibolla buliyóre, endilla Mongdór uttore goto hailla, endilla Dóinali zettót boiyar bec bar, hétukkúnor mare ziín néki Gunafara, baade Háyanghali, baade Kiyúrfara, baade Goinnafara, Doliyafara, ziín néki fara ókkol asé, iínor mare endilla Mog bagiye zai zaiyóre oin dórai diyé, ar oin dórai diyé dé híinoré tará drone loiyóre video gorí militherire bazaibolla buliyóre kucíc gorér. Ar fara iín beggín cuezar óuzur mare asé dé endilla fara. Ar fara híinor mare no ARSAr member ókkol asé, no ARSOr member asé, no military member asé, cúde Mog bagiye zaga híinoré kobza gorí raikkíl. Zettór mare ítara Mongdó thoónor uzu góli nofarér. Ar Ruáingga ókkolóre endilla yar age hoóilde, añáráre etodin foijjonto fara kiyá góilto nodór, añára háitte loitte muckil ói zargói, en hoiyé bar tuáñráre 14 tarík yáto 15 taríkor mare tuáñráre nal gorí diyum, mabala beggín uzu gorí diyum, héen hoiyóre farilla ókkolóre buz diyé. Kintu Mog bagiye yiánoré oin diyóre, yáni farar mare góli nofare fán, endilla military councilor fúñdot bazai dibolla buliyóre kucíc gorédde yiánor yó zana za. Ar Mog bagiye endilla Ruáingga koum loiyóre ki ducmoni asé yiánor hoi nofari buli hoi farilla ókkole hoór. Kiyólla hoilé tuáñra military loi nofaró dói digile Ruáinggar fara ókkol furai donnán ki zorurot, en hoiyóre yó Ruáingga ókkole sual gorédde yiánor yó zana za. Ar héndilla Mog bagi ókkol ziín néki Mongdó thoónor mare asé híñre endilla becá-becí larái ókkol goríyoré Bangladecór héçe yó becá-becí sára lodde yiánor yó dahá zar. Ar Bangladecór hókumote hítararé odode sára yó der. Ar ziín néki Bangali ókkol, Bangali Mog ókkol Bangladecór héçe Bandorbonor híkka asé dé ítara becá-becí sára dedde yiánor yó zana za. Endilla 28 zon foijjonto Ruáingga yiántu 2 dinor bútore Bangladecór héçe faraiyé. Aró héndilla becá-becí Mog bagi ókkol buth loiyóre Bangladecór héçe farar gaide héndilla video ókkol ó dahá za. Zibá néki Tomburur bordaror hás goríyoré 36 ódde 37 nomboror ziín néki mailor kúñça asé, iínottún ziín Mog bagi ókkol asé hítara héndilla Bangladecór héçe fargaré félaiyé ar BGB ziín asé ítara ót no fa goríyoré. Ar ziín néki Mog bagi ókkol Bangladecór héçe faraiyé, ítarattún Bormar nationality asé, ar Bangladecór nationality asé buli hoiyóre yó hoór. Ar ziín néki héndilla faiyé dé asé, ítara yar age Bormar military lla buliyóre informer hísafe ham goittó, ehón Mog bagilla buliyóre ham gorér. Ar Mog bagiye hás goríyoré taráre keriya gorí ligiyé, beca diya zaga ókkolor mare héndilla larái hótom ónor zoriya Bangladecí Mog híin Bangladecór mare góille gái dé héndilla hóbor faa giyé. Ar ziín néki Mog bagi ókkol asé hítara Bangladecór thúñça yíanor dá Mog bagir átor mare goríbolla tará uggúa master plan gorér. Ar ziín néki ehón Mog bagi ókkol dhái dháiyoré Bangladecór mare gólor gadi iín tarár moksódoré fura goríbolla héndilla óit fare buli hoiyóre beca diya Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó zana za. Ar ziín néki Bútidong thoónor mare Ruáingga ókkol zulúm háiye, ar héndilla kessú bordac gorí nofariyóre zikká fare híkka dár goijjé, héndilla Ruáingga Thésu ba ziín niki Búdidong town asé, iínottún Aikkafor mare giyé, Aikkafor mare giyé de héçe 250 foijjonto Ruáingaré ziín military council asé, hítara toitta bon goríyoré raikké, héen hoódde híanor yó hóbor faa giyé. Ziín niki Aikkafor mare military councilor átor mare asé, ítara becá-becí zulúm ottasari mare, ar maiyafuaindóre endilla zulúm ókkol gorér, ar maiyafuaindóre rep ókkol military council member ziín asé, ítara dhái dhái miliyóre gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Búdidong townor mare ziín niki larái ókkol becá-becí óilde thaim híbar mare Ruáinga beca diya endilla tarár farattún, town ókkolor mare yéko ókkolottún endilla oinno mikká zaiyóre sára ódde éçe ziín niki Aikkaf asé, eçé yó endilla becá-becí zaiyóre sára loiyé, ar ítara dhoilla bodhoilla torika loiyóre thiañ foicá diyé endilla Aikkafot giyé goi. Ar Búdidongottún ziín niki Aikkafor mare foóñsaiyé híin foicá hísafe ziín Mog bagi ókkol asé, ítara endilla thiañ foicá loiyóre Búdidonge híinoré Aikkafor mare foóñsaiyé hoódde yíanor yó zana giyé. Hálotor uore mojburi yó ítararé, mojburire sára banai. Mog bagi ziín asé ítara 1 lakottún 20 lak foijjonto endilla thiañ ókkol loiyóre Aikkafor mare Ruáinga ókkolore far goráiye. Ar ziín niki Aikkafor ma faraiyé de endilla Ruáinga ziín niki rastar mare military councilor muúntu foredde óite gile uggúa Ruáingattún endilla 3 lak, 5 lak endilla thiañ ókkol dómki diyóre loiyé de yíanoré endilla uggúa Ruáinga nize baze thiañ diyé de híinor torfottún hoiyé de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Aikkafor fulic ókkol asé, hítara becá-becí thiañ ókkol Ruáinga koumottún loiyé. Ar zentará niki thiañ foicá di no fare, hítararé endilla bañdí aijjé ar mara dóra goijjé. Ar endilla dáiye goi de héçe becá-becí Ruáinga ókkol hoçé giyé goi, añzi giyé goi de endilla yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki eddór rastar mare endilla main bom uram foriyóre yó kessú kessú mori giyé goi, kessú kessú théng siri giyé goi de héndilla asé. Ar endilla larái douranor mare ziín niki bon asé, ítarattún hás goríyoré military councile kessúre kuli dóriyoré yó endilla military fúañti legiyé de yíanor yó zana giyé. Ar Búdidongottún ziín niki maiyafuain ókkol hás goríyoré Aikkafor mare giyé, maiyafuain híinoré dóriyoré ziín military council member ókkol, fulic ókkol asé, ítara 250 héndilla maiyafuain híinoré rep goijjé, ar zentará niki héndilla thiañ di faijjé, thiañ di faijjé de hítararé military gáñçittún, fulicor gáñçittún eri diyé, ar héndilla añzi giyé de, mori giyé goi de, héndilla kessúr egana gucíye DVR or mare hóbor zanai. Ar ziín niki military council asé, hítara hás goríyoré zentará ek thiañ adda di no fare, endilla 250 zon foijjonto Ruáingare ehón ziyólor hánar mare hás gorí ziín aiccó kemp ókkol asé, héçe bon gorí aijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziyán niki Aikkafor 1 lombor yé sakén asé, híanor mare bon gorí aijjé de ítararé hána fina no de, baáttu kini aníbolla buliyóre zentará thiañ di fare, hítararé hána fina aníyoré de, híino ek tikka mal 10 thiañ diyoré kiniyoré aní de, ar zentará di no fare hítararé uwacca raker hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla zulúm ottasari zoriya Ruáinga híin becá-becí duk tokolifor mare asé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla Arkanor mabelaré Cinar torfóttun múçot rakíyoré hál goríbolla buliyóre héndilla ziín niki Miyábai Mahame Affue tinnúa asé, hítara loiyóre Bormar military council Cinar torfóttun dormiyani tákiyóre Cinar ziyán niki Kumi town asé, yíanor mare Julai macor 8 taríkottú lotiyóre 10 tarík foijjonto uggúa mocora goijjé. Ar mocora híbar agottún Cinaiye Mog bagiré hás goríyoré hoódde Arkanor mabelar babote tuáñrattún mocora gorá foredde óite gile Ruáingar mabelaré yó hás gorí golaiyóre mocora gorá foribó. Arkanor mare tuáñra koum uggúa no, aró majority ókkol asé, ítarar mabelaré yó héndilla hál gorónnan zoruri, dec bidecóttun becá-becí pressure aiyér, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá niki Bangladecór, zibá niki Prime Minister Sheikh Hasina asé, ibá yó héndilla Cin ammare sófor giyé de héçe Cinare dorhás goronor zoriya Cinar torfóttun Ruáingga koumor repatriationor babote, hás gorí Arkanot asé de Ruáingga hínor babote, héndilla hotá hokkádar donor zoriya, Mog bagi ziín niki asé, ítara hoódde añára ítarar babote mocora nogoríyum héen hoiyé bar, Cinaye hoódde tuáñráre din arek din dir, tuáñra báfi sintiyoré aiccó héen hoiyóre hoiyé bar din Mog bagi asé ítara ek din baade yó dode añára híinoré kobul gorí nofaijjúm héen hoiyóre Mog bagiye juab donor zoriya Ruáingga koumoré Moge yó héndilla Arkanor mazé zade yían fosón nogoré, ar military council yó wafes aníbar rasta nofar héen hoódde dekíle Ruáinggar hálot hondilla óibo. Ar e Ruáinggar koumoré hás goríyoré Bormár mazé wafes lizaibolla buliyóre ziín niki duwá koum asé, iínor dormiyani mocora gorá baibolla Bangladecór hókumotor torfóttun ziín niki ARU ar Ruáinggar activist ókkol asé de ítararé héndilla Bangladecór mazé dhakiyóre, hás goríyoré héndilla Arkanor Ruáinggar mamolar babote mocora ókkol goijjé ar Mogor dá Ruáinggar dormiyanit boithók boibar babote hás goríyoré entezamiyot ókkol goríbolla hoiyé de héçe Mog bagiye híinoré nakobul goijjé de yíanoré yó zana giyé. Ar héndilla Arkanor mazé 17wán town asé de héçe nouwán foijjonto Mog bagiye ehón kobza gorí félaiyé. Ar kessú townor mazé héndilla becá-becí larái ókkol solér. Ar héndilla hálotor mazé Moge kobza gorí féledde héçe Ruáingga koum honó girós no, Mog girós de. Ar ziín niki Bormár hókumot ó héçe hókumot gorí nofaillé, ar Ruáingga ókkoloré dhaki faccór mazé Moge yó ejazot nodedde ói dekíle Ruáinggar hálot ki óibo? Ar Ruáingga koum hoóde híin becá-becí zulúm háiye de héndilla uggúa koum, Ruáingga koum mozulum tákibo de né, naki nizor théngororé nize tíyaiyóre takotola boni e Mog Bormá iín loiyóre mukabela goríbo, yían Ruáingga koumor uore muthi goré. Ehár Ruáingga koumor bisar duniyar mazé jinosaid óiye buli hoiyóre tinnán solér, ek lombóror mazé ICJ mazé, dui lombóror mazé ICC mazé, tin lombóror mazé Argentina kuthor mazé. E tinnán mamela iínor mazé ICJ torfóttun jinosaid fáisala óiye héen hoódde dekíle, ziín niki Mog bagi, military council ar héndilla Bormár hókumotoré honókkata sáza di nofaríbo, uggúa binding óibo de, zibá niki ICC dá Argentina kuth asé, iínor mazé hás gorí Bormár uñsol tobkar zimmadar hoekzonoré sáza dibar ossúdi mouka fadde ói dekíle di faribó de. Iín ottu Ruáingga koumor hálot, Ruáingga koumottún mozbut gorá foribó. Ehár Ruáingga koumor ziín niki ICJ mazé bisar solér héçe bútore ancto hissá foijjonto ówa foré, héçe bútore fañs hissá hótom ói giyé goi, ar tin hissá ehón baki asé, ar mamela híin hótom óite aró hom az hom 2 bosór foijjonto lagibó. Ar mamela hían mozbut de híanolla buliyóre héndilla fosímor dec háñttan foijjonto miliyóre Gambiyare sáñti dibó buli hoiyóre héndilla kucíc gorér. Ar hítarar fúañti ziín niki gal dhoóñr ola, bol ola dec ókkol asé, iíno gurúp hísabe tarár torfóttun héndilla saf diyóre rakér. Ar héndilla duniyai thíyar mazé anctowán foijjonto héndilla ICJ mazé jinosaid buli hoiyóre fáisala goríbolla kes dil, héçe bútore héndilla háñttan diyé, háñttanor mazé fañssán kamiyab óiye, diyán kamiyab no. Ar Ruáinggar mamela yían ancto lombórot foijjé de hísabe Ruáinggar mamelar mazé héndilla jinosaidor sóbut fottor ókkol becá-becí mozbut de híanolla buliyóre héndilla fosímor dec ókkole furafur saport gorédde híanolla buliyóre héndilla Ruáingga mamela yíanot ICJ torfóttun fáisala hámoká niyalaibar rasta asé, kintu héndilla Ruáingga koum ókkol mojbur boniyóre táikke de héndilla hálotor mazé Ruáingga koumor uore jinosaid óibo héen hoódde ói dekíle, héndilla yar age háñttan foijjonto ziín niki fañssán foijjonto decóre koumor uore jinosaid óiye buli hoi fáisala goijjé de hítararé, e koum híine añára hítarar fúañti tákito nosái, añárar dec añára alok sai héen hoiyé de híanolla buliyóre duniyar torfóttun ítararé alok gorí dec banaiyóre diyé. Yáiyo Ruáingga koume zodi héndilla jinosaid háiye de yíanolla, añárar zati forok, dórmo forok de yíanolla buliyóre añáráre ekku fúañti rakíto nosár, añáráre duniyattún hótom gorí félaibolla saádde héçe, añára hítara zodi añáráre nosaádde ói dekíle añára yó taráre nosaiyúm, añárar dec, añárar zomin, añára alok sai, añárar hók, añára alok sai, héen hoiyóre zodi Ruáingga koume dhimand gorédde ói dekíle Ruáingga koumoré dibó, ar kintu diti Ruáingga koume héddur kabel óiye né no. Ar Rohingya koumottú hé dun force asé né, dhaktor asé né, injiniyar asé né, hókumot solaibar ekkán héndilla rasta asé né, inor babote yó duniyaiye sai baade Rohingya koumoré e hók hín, rasta hínor uzu modot goríbo. Ar Rohingya koumottún, Rohingya koum mojbur de no, ar zonor dúk ammare foijjé dé, Rohingya koum mojbur óito bóli etodin no lagito Bormar military dé Mogottún hótom goittí. Rohingya koum mojbur de no, ar zonor hotár uore fálda de yíanolla, furan zomanar héyalat zibá niki asé, ibá asé de yíanolla bóli yóre ehón zettót mare duniya torkiyór, Rohingya koumor bába sinta policy zin asé, inor yó torki gorí, ar añár bafor dinna ducmon, añár dadar dinna ducmon, aikká aippá, Monduwala, Budirengga, héen hoiyóre zibá uggúa báfa rakí, ibáre hótom goríyóre, beggín Rohingya koumor koumiyotire muntu diyóre, Rohingya koumor azadilla zodi hárek zone mehénnot goródde óite gile, bicí deri no táibo, Rohingya koume nizoré nize takotola banai faijjé héen goródde óite gile, duniyaiye tuáñrare sibi dóriyóre, hár mikkár modot gorí, tuáñrar hók, tuáñrare Allar modot loiyóre incáalla faiba. Onorá zodi mehénnot goródde óite gile, nizor hókkoré sóiyi dilor sáte soódde óite gile, Allattún ahál dile, hár nomásor mare dua magódde óite gile, incáalla añára Rohingya koumor ze zulum min soler, in hótom ói zaibói, azadir moza zin niki asé, inore muúmor future ot aibó de Rohingya zati híne faibo buli acá gorí. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buli yóre beca beci cukuriya. Añára Rohingyar hóbor lagatar muntu saite mone hoó de óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de óite gile share goriba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.